Pemirsa, tim gabungan penyelamatan Kabupaten Buleleng prasida nglaksanayang evakuasi majeng lansia miwah penyandang disabilitas ring Desa Ban, Kabupaten Buleleng. Evakuasi sane kalaksanayang tim gabungan Dinas Sosial Buleleng, BPBD Buleleng, Basarnas wiadin TNI, kamargiang rahina semeng. Sane prasida kaevakuasi wantah Ketut Yaksi miwah arin ipune sane disabilitas. Ring pangawitipun manggihin pialang mapaiketan sareng ijin angga keluarga. Sasampun kabligbagang wau kicen ngiringang semetonipun ring posko pengungsian. Ketut Yaksi nlatarang, arin ipune sampun saking alit disabilitas. Ipun nenten purun ngungsi sangkaning nenten sida nilarin arin ipune. Ngrereh antuk kawentenan Dinas Sosial Buleleng, evakuasi prasida raris kalaksanayang. Uli lahir niki ampun kadi niki. Nggih. Angkan tiang niki, beratang tiang niki. Ya, boya ja tiang ten nyak ngungsi, Pak. Nanging niki beratang tiang, nggih. Niki memotoran ten bani niki. Meondaan niki. Kadi tiange dagelang ibaratne kenten. Nggih, ampun polih niki ajak tiang dumun kenten. Daweg ngabenang kita memekane niki. Nak tiang uli di Penginyang kan ampun di Kepucang. Wenten tengah kilo, ampun mabuk nika, Pak. Nika ngawinang tiang berat nika ngajak ida-ida kenten. Kepala Dinas Sosial Buleleng Gede Komang nlatarang, evakuasi salami puniki kapialangin ring kawentenan margi sane kaon. Napi malih paumahan krama akian nyeluksuk saha ring tengah pisan, pamekas ring Banjar Dinas Praya, Desa Ban, Karangasem. Penyandang disabilitas jagi kagenahang ring Panti Werda Tresna Jaya Marado ring wewidangan Buleleng. Ketika di TKP saya memang sudah di-warning, saya sudah warning tadi tim. Ketika kita di TKP jangan lebih dari 15 menit karena situasi yang tidak tahu. Nah, jadi kita hanya 15 menit dalam posisi mobil sudah arah balik. Begitu naik kita sudah langsung jalan. Itu perintah saya tadi. Nah, sehingga syukur berjalan dengan lancar dan selamat, teman-teman sampai di tujuan. Nah, sekarang mereka sedang makan. Tadi saya sudah kasih sedikit bekal sama Pak Mangku untuk bisa nanti dipakai untuk belanja-belanja. Langkah selanjutnya apa, Pak? Langkah selanjutnya, ya, penanganan, memang ada dua CB. Satu CB, beliau minta dengan keluarganya yang tinggal di dekat Polsek Kubu. Kemudian CB 2 adalah kami taruh di, apa, Panti Jompo Jayamartapati di Singaraja. Evakuasi sakadi puniki jagi setata kalaksanayang santukan kantun akeh lansia wiadin disabilitas sane kantun jenek ring zona merah. Komang Yuda.